papa Lamalibo? Papa, wan baisigi anga wan computer. Ok, wan computer anga wan baisigi. Mi abi, mi ati tetei, san i wani mi bai gi i? A san i fii fu tyai kon gi mi. Ha. Mi si ya a taigi mi. Mi sabi san mi bai gi mi bolomiki. Mi switi sani. Hey. Ok. Ma i mu paamusi mi wan sani, ya mu komoto fu a dyali ya te enke mi daai kon baka a osu ye. Bika mi nái fitoow den Flexi Dyuka boys ya e waka ini a peesi ya ye. Fosi i meke nyen, den teke i kaa. I nái fitoow mi baka. Eh? Baby, mi e fitoow i, ma i si den yongu boys ya e waka ya, den lai anga taki. Den nái span efu i abi mankei. Mi o go, efu na Okoro osu, go luku efu a kaba. Bika mi anga en e go a foto. Obinna, mi kaba anga den susu ya, seeka den gi mi, da i poti den a ini wc. Opo a wagi, siten meke den poti den sani fu mi. Ok, ife. A bun, e kan poti go. Poti a wan de kon disi. Poti a koffer go na taa se anda. Ok. Poti a wan. Wakiti. Den sani fu mi fosi mi go a ini a wagi. Go anga baka, go anga baka. Baby, den sani de bun? I poti den bun? Den ná o kai to? Den ná o kai to? I de seeka taki den sani de bun? No, no, no. Ok, wakiti, mi e taki wakiti man. A seeka bun? A seeka. Ok, moi man. Kon disi baby, kon mi taki anga unu. Pe, luku wan sani san mi e seni gi uman ya ye. Den e gi en odi gi mi. Gaantangi ye tante, mi o taigi en. Gaantangi ye. Papa, ya mu fegete fu bai a baisigi anga computer. Mi ná o fegete, mi boi, mi ná o fegete. Gaantangi fi i, papa. Mi lobi u man. Tan moi ye. Obi mi moo, aliki ya, mi o bai ala sani gi i ye. Ma i mu du wan sani gi mi ye. A yu na a man fu a osu nownow fa mi ná o de ya. Yee mi? Dus ala sei pe yu mma e go, i mu go anga en. Hey! Ya mu fika en meke en wan go a peesi ye, bika mi nái fitoow den man ya. Da winsi tu computer mi o tyai kon gi mi boi. Yee mi? Ok, waka moi ye. Baala, on ten u kan kon a foto? San i wani kon du a foto? Eh? I sabi sani fu foto? Aliki a gaan baala fi i o kpaka de. Vakansi mi o kon teke i fi i kon luku mi a foto anda. A bun? Ok. Kon mi gi unu wan pikin sani fosi mi du en ye. Patrick, san i e du? Gaantangi ye, oom. Patrick. Na a moni fi mi, san i wani sabi? Ye paati so. Disi a ná papa moni. Ya sabi taki. Disi a mi moni ye, disi a ná papa moni. A mi wooko a wan ya. Gaantangi, Patrick. A bun. Ye gi Giliana a moni. I abi wan problem? Giliana, gi Gadu tangi taki mi á taampu de. Si taki ya a wan kunakuna. Baala, kaba anga sani de. Ya mu kisi neks ya moo. Kaba anga sani de. Ya koloku mi, ok. Ya doose anda. A moni fu mi da ye paati, hein? A gwe u mu gwe. U be mu de a pasi e gwe kaa, da den e paati a moni fu mi da, hein? Lafu, lafu. Den e lafu. Patrick, ya mu meke a ini wagi de pasa u ye. Lei a wagi taanga. Ya mu meke a wagi pasa u ye, Patrick. Hey! Oom, mi o baka. Na si administration. Lei wan taki. Oom, mi o baka. Fesi fa i wagi tara e gbela o pasa u na ande. A bi tu na a buwa, a buwa go a liba kuma o palani. Patrick, den si gi a ini wagi de kansi fu pasa u. Ok, stop a wagi. Stop a wagi, koso de ya meke mi seefi de ya sani ya. Te u doo a Paramaribo da i kan kon de. Ame? O baka, ná o lei di wagi aki. I saka mi be mi toona go a pisi, a o lei. Saka mi. I musu saka mi nownow, o baka o lei di wagi. Nyonko e tu dede. Okoro, i gaan nosu. A mi e saka toliki so. Sinsi a 19 mi go a goontapu, mi bigin e lei wagi. Loko seefi mi be e tyai. Da san na oto, a wagi ya. Pisi san u tyai, o palani kokopi. Ma i wagi aki ya o lei en. Meke den eti. Nyonko mu nyan mi tei. Nyonko musu nyan fi en eti. Baala, o kpaka. A wagi de tu, a wan race wagi. Mi denki a musu a wan 8 cilinder. U ná o poi lon na en baka. A o somoko u. Mi á wani yee a toli fi i de. Mi si kaa taki ya sabi lei wagi. Winsi sowtu wagi wan sama be lei, noiti i be o poi pasa mi. A moni fu mi dda de a foto anda e wakiti mi. Da i de ya e lei wagi enke wan koo. Patiliki, lei di wagi booko. Ya mu be o paka kon a i stuur baka e. Moo betee mi doo lati a mi beibi. Ma mi á doo fuuku a mi geebi. Don't trust anybody. Ndị Papa, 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 i bene. Jongen. Dag papa. Fa i go? Hoe gaat? Goed, goed. I go a sikoo tide? Ja, ja, ik ben geweest. Papa, mama bel i? Ja, ze heeft gebeld, ze heeft gebeld. Oké. Ze heeft gevraagd of je er ook kan bellen. Ah, fa i go, meisje, fa i go? Even, hè. Hello. Hey, baby, fa i go? O lati den o saka i? Oké, fa i e fii? Moo bun? A bun, a bun, a bun. Oké, mi o kon dadelijk. Mi anga mi baala de, mi gaan baala. Oké, da mi o kon teke i dadelijk. Mi e meke den puu den sani fu a wagi, da mi e kon. Oké. Ai, mi e kon, mi lobi i tu ye, baby. Patrick, na a osu ya? I de zeker taki a ná wan kantoo? Disi a mi osu de ya. Hey, hey, hey. Hey. Yu kon snel, poti a koffer a ini a osu gi mi. Luku den wagi di Patrick e bai anga moni fu papa. A ná wan, a ná tu, a ná dii. Seeka den sani poti a baka anda, poti den a baka anda, mi e kon dadelijk. Yeepi mi teli. Wan, tu, anga wan anda e meke en feifi. Woolo, luku a liba, omu. Anda i sende. Luku dya, yu o poti en. Omu, fensee wai tide so. Kaw, a ná fensee de anda, a sipikii, i ná e si no? Yu e si iseefi. Fa u taampu ya, u e si den biriti sama anda. Okon. Tyai den tu BSO ya peesi te i kaba ye. Oké. Jongen, ik ga je moeder even ophalen, hoor. Ik ben zo terug. Oké. Ah, bon. Okoro. Okoro, Patiliki kaba anga moni fu mi dda. Mi de seiki. Neks á fika moo. Na en wawan e libi a ini en osu ya o. Anga en uman anga en pikin. Dii sama e de sowan gaan osu. O baka, kande ná wan osu disi, kande bedrijf fi en disi. Da efu Patiliki osu bigi so, Okoro, da a fabiliki dan, a o bigi moo a peesi pe u komoto anda. O baka, mi e de ku i soni di i ta taki de. I bedrijf fi i tata en disi. Luku den wagi seei di ta seei aki. No, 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 disi na u abi den wagi de. Anga wan de papa e tyai mi e go a sikoo, anga a taawan de ai go a wooko, anga a wan de anda na fu mama. Ho! Okoro, dati wani taki ala dei wan wagi, ala dei wan wagi, hè? Mi nái biibi a sani ya. Oké, da i taigi mi, sowtu wan fu den wagi di ya e tyai i go a kaka osu te yu e go puu wan sani? Sowtu wan fu den wagi ya? Oh, hou op met grappen, hoor. Hoe kan je zulke dingen in een auto doen? Huh? Daarvoor hebben we toch een toilet? Omi, pikin mi di de na wan sani dopi. A wan 6 yali woyo. A wan boi fu 6 yali e taki Nederlands so. Unfa i mi de ta fu bakaa tongo so? Den e diti a den computer pikin. Computer andi? Den e bigin leli fu taki a ini den mma bee. Hei, goli baaki booko. Omu, san a taki? Oh, a taki yu abi wan moi pet. Oh, a pet ya? Mi lobi en, a wan moi pet. Papa bai en gi mi di u go anga vakantie a Parijs. Eh? Eh? I go anga vakantie a ini bakaa kondee? Ya. Sowan nyoni pikin? Is gewoon iets. Oh. O baka, moni á fika da i moo. Da mi sowan o kpaka, Babuleni. Da a fosi toon mi kon a foto, da a pikin boi ya go a buitenland fosi mi. A mi Patiliki e gi syen so. Patiliki o dede tide o, a o dede tide. Meke a kon a osu. Oom, i wani mi tyai i go soi a zwembad? A abi zwembad tu. Kom jongen, doe snel. Eten is al op tafel. Oké, ompi, wi o boksi ye. Mi o go wasi even bika mi moo. Pikin boi ya, i ná lesipeki, eh? Sama yu e kai ompi? Vrijpostig. Ya ná lesipeki. Luku a boi de gi mi, eh? En da i poli en. A gi en tumisi ipi sani. Now ai kai ompi. Efu mi kisi en, meke en dda kon a osu kon mi taigi en. A boi ya musu kisi lesipeki. A mi o poti en a ini. Hello. Un kon gwe a ini se. Okoro, baala, i e si san mi e si? A sani ya, a gei wan sowtu sipikii. Mi e si miseefi. O, mi o baka. Luku ya, luku ya, luku. Mi e si a pet fu mi. Disi musu de Gadu kondee. Hello. Oh, u á doo ete. Meisje, wakti, u e kon. Ke u luku sani. Pe di no hanse so. We, mi kisi i mu yee mi a i dolo pilo aki. Luku a osu, ya mu fasi en. No bele puu aki. A wan bedi a ini a voorzaal, ya mu fasi en. Dati a wan sofa, a ná bedi. Luku anda, bai Gamasutu seefi. We, luku, mi dati mi seefi de. Hey! Luku, luku, luku. Ooo, Gadu kondee. Hey. Wulu, wulu, wulu. Koro, disi a wan presidenti osu. Mi á denki taki wan sama poi siibi ya en wan ye, bika efi i poobei a sani de, didibi o kon a i tapu. O baka. Unfa i kamba gi koto kuma i kai mi a te den taki twisi de go bifo den bei en? Oo, mi yee fu a masin de, den e kai en Eliko, luku en anda. A ná i kai Eliko? Eeye. Luku ya, luku fi fa a koo. We no, a mi be e baa tyen kon aki. Na i sonde den tapu taa den sembe a ati osu. Na taa hoi den de aki tu. Mi á taigi i taki patiliki e poli a moni fu papa no? Mi e lu den. A masin ya san den e poti gi den dede sama fu a poli. Na ati osu anda. Na dati a bai. I sabi fa a sani ya dii fu bai? Okoro, a lefi span. Te u o gwe, mi o teke wan fu den wagi san a abi a goon anda. Mi o teke a Benzi. A mi dda moni bai en. O baka. U o gwe anga dati. I wagi de gaandi kaa o mi. Bai wan nyunyun wan. Kande a tyai omen mujee go tu man a di wagi de. Ma, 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 ma. Lu, i sabi omen waiti wagi mi si fa u lei kon aki o, i o baka. Moni á tan fa a tai moo. A mi be e taki u bai wan nyunyun wagi. Wan hei wan. Wan hei wan, den e tan like u de fo banti tu. Den e tan ya tapu kaa potopoto kon. I o kaba den mujee kon te u toona. Ya leti o. Ya leti. En i sabi, a soso yonkuman u o gwe suku anga wagi de. Hey! Patem, patem, patem. So den o taki a i fesi o. Hey, ye. No, te i saka i wagi no, ya tan fan ku den sembe moo. No, yu o tan be yee da i tan wan, ai, ai, vana. Mi na Okpaka. Okpaka Babuleni. Okpaka Babuleni. Babuleni. Okpaka Babuleni. Okpaka. Hey, luku ya. Luku so wan moi gaan tv. A bigi moo wan san mi abi a osu anda o. Papa be lobi kai en Agada Bochuluzo. Hey! Boy, koloku mi de komando. Koloku mi de komando. Kon gwe. Okoro, wakti. Okoro, ya mu pita mi. Sama gaw mi e tapu tapu ya kabiya. Okpaka, Okpaka, i tyai mi kon kii a foto. Mi be sabi taa i be kan kii mi kaa. I baa á ke fu feni di moni de. No a kan kii mi ku i tu. I sondi a buta na de, u de gaan o mi ta kai en. Otumoko gbeke. A so den kai en. Te takuu sani e foloiti kai yu. A fu dati meke patiliki gwe da fika u ya. Ne en poti a otumoko gi u a ini a osu. Fu u kan go miti anga a takuu sani, da u dede. Ma u lepi. Tide a ná a dei fu u dede. Petiliki hali tigii ne en tee. Okpaka, mi o go a dendu a teke a wogi tan mi a 4 yuu a lai go en go te i de tati mi ta kon da mi. Ma wati, wati. Pe yu o go? A foto u de o. Na booko yee gi sonde. Mi o fika aki wogi mi a 4 yuu kii mi. Te si wan go lasi a ini a foto poti mi a ini problem. Da te mi go a osu, da sama o taki mi tyai en go kii fu moni ede. Baala, mi á wani a kunu de. Mi ke go a osu e, mu e yonkuu sindo a baaka. Yee mi o, mi ke go a di pinda baa fu mi. Go a e baa osu go te e tasu mi ta kon da mi e. Mi wawan ná o go a ini a osu de. Na i den kai Okpaka Babuleni o. Okpaka Babuleni, dati a mi. Ma mi ná o go a ini a osu de. Na i be ta e ta fa e sondi o, go te e tasu mi ta kon da mi. Da mi mu go dede, mi mu go dede. Baala, mi ná o go mi wan a ini a osu de. Noiti. Yu da Okpaka, mi da Okoro. Meke kon kai gaan songu booko den osu de o mi. A feele, feele. I ná a wowtu, i ná a taki, ya poi sa, ya sabi neks. Go te e tasu mi e. Mi ná o go a ini a osu. Te i kaba fu no, go te e tasu mi e. Efi i wani tasi, da i enke wan gaangaan manenge abi fu go a ini a osu iseefi ye. Wai! Ye, den na di wagi o, a den Gadu. U dede. U dede. San na a ogii san i dda poti e foluti na peesi ya? Oh, a ná wan ogii sani de a ini a wagi, na wan alarm. Dus i be feele? Ah, mi o kpaka. Mi nái feele sani. A pikin ya. Ma fa i kai a sani baka? Dus alarm, alarm. Alarm, alamu. Oh, alamu. Okoro, kande a ná a takuu sani san den e kai obimwa de a ini a osu ini, mi denki u kan go a ini se. Tyufa! Mi? I piki mi ya, ke tyai go a osu dendu. Mi ná go. Boo taampu aki, gaanse mi no sa tyai go a dendu a. Hei, mba no. Da mi seefi ná o go a ini se tu. Da u o sidon ya, da u kon sidon ya. Pikin baala, go suku wan tapeiti gi u kon sidon. Hei! Wan tapeiti? Tyai tapeiti kon. Oke. Ye seiki taa takuu soni na u de a i dyodyo de, a o tyai kon da u fu sidon aki o. O kpaka. Ya leti o. Nefi, kon ya, kon ya, kon ya, kon ya. A de fu tyai kon moo, u á wani. Je wil het niet meer? I taki u á wani ná wan sani. U á wani tapaiti, u o sidon ya, u o sidon a goon ya. Hei! Ai, oom. Leti aki mi o tyai kon. Mi á be sabi taki a so sama be giili fu moni. A pikin baala fu mi nomo e feti gi moni so. E suku fu kii mi fu a gudu fu mi dda ede. Mi libi o mi. Noiti mi miti so sokuma fa mi miti tide. Heo! Patiliki! Patiliki! Saide meke i poti wan ogii sani a ini a osu, e meke fofio fu kii u? Saide, Patiliki? Bedoel, sowtu takuu sani mi abi a ini a osu, mi nái fusutan en. Wan sani mi e buta opi mwa a i osu den Patiliki dyaadyaa. Now yu e du enke i nái fusutan. I poti sani e floiti a ini a osu fu kii mi. Ma mi lepi moo yu. Ma mi na Okpaka Babu Leeni, Akadyaku. Yu á mu puubei mi. Mi taki yu á mu puubei mi, pikin baala. Okoro. Hei! San na sani san we taki ya, Okoro, san e pasa? Wan soni mi sabi, Patiliki. Go a osu den, a no e go te i de tasi u mu tyai kon da meke den de sembe kunu di a pii edi. I yee yo, Dukuma ya sani mi tata. Gaanga, sama wani kii yu? Okoro, i toon famii now, ya mi baala. Sama wani kii yu? I denki mi wani kii yu? Mi? Neks ya de a ini a osu ye, baala. Kon go a ini se, mi o gi unu wan pikin kowla fu diingi. Hei, kowla, mi ná o diingi. A wani poti sani a diingi. I buta opi mwa a osu ala no heke da wa pengu sukuu bebe. Kowla, fu kii mi. Kon da i teke a gudu fu papa. Nyan a gudu fu papa yu wan. Don't trust anybody. Ejeghị school dịkwa njọ. Fa gakwa egbu gị. O nweghị onye dị ka ụkpaka n'elu ụwa a. Ụkpaka jọ. Mi lobi, anda i wolo di i baa taampu tan kai de? Oh, den tu biya de. Mi yee taki na fasi den go fasi a alarm. Den á be sabi taki na security alarm san u poti na osu ya. U sondee heli mi e de tan ligei so. Den á gwenti a sani ya. Den denki a didibi e foloiti gi den. Ma kon na da, andi i baa kon suku a foto? We, enke fa mi be taigi i kaa, en na a fosi man boi fu mi papa. Dus a kon fu sabi ala den gudu san papa abi a ini a foto ya. Mi denki taki a wani daai a bedrijf now. Ma unfa u bai gaan bedrijf aki? A derde klas lagere school a doo. No, unfa u bai bedrijf? Winsi a be go a sikoo se, a hedi fi en. San de na o de wan probleem ye. A fu dati meke mi de ya fu yeepi en. A enke fa a kulturu fu taki en na gaan baala. Oké. No, i piki i bediende be a seeka i gastenkamer dati. Mi swaki eti, be a seeka en dati bifo neti. Noiti! Noiti a sani de o pasa. I ná o sende mi go siibi a ini a gaskamer. An ta pasa ku yu, mi aki. A yu mu go a ini a gaskamba. Baala Okpaka. A á taki gaskamer, a taki gastenkamer. A ini a kamba de yu o siibi. Oh. I denki mi á yee taki a taki gaskamer? Wani mi stek dede a ini a gas. Yu á mu feegete san papa taki fosi a dede o. Mi á yee taki papa taki i musu kon teke a osu fu mi ya so te a dede. Bika disi na mi wooko bai en, efu yu á be sabi. Taki san i wani, ma leti ya mi o siibi tide. Andi? San? Mi taki a dya mi o siibi. Patrick, hedi kan mi aki siibi o mi aki o. Okpaka, kaba ye. A kamba anda de a seefi enke a kamba ya. Kon u go, iseefi o si, plus Okoro de anda e wakiti. Kon Okpaka, wan bun kamba. Yu á si a kamba ete, efu yu á lobi en i kan kon siibi ya. Ma sabi wan sani, efu mi á lobi a kamba san yu o tyai mi go de, mi o kon siibi ya o. I fusutan? Kon luku a kamba. Mi á lobi a kamba san yu o tyai mi go anda, mi o daai kon ya. Kon u go. Waka kon u go now. Ai, yu e tyai mi go anda. Ai, yu mu waka a fesi. San i denki mi don? Mi o daai baka. Hey! Oh, di tyai den kasi. Don't trust anybody. Ejeghị school dịkwa njọ. Fa ga-aghọgbu gị. O nweghị onye dị ka ụkpaka. Luku, disi a toilet de, a de fu go a doose. A toilet de a ini a kamba ya. I si? A kaka osu de a ini a kamba? Eeye. Da efi mi kaka, a ná o sumee a ini a kamba no? Yu o flush en. Mi bedoel, yu o druk wan sani, da wataa o kon, da u tyai en gwe. Ala a kaka u kon teke tyai gwe? Eeye. Hey. Oké, mi o go luku wan pikin voetbal a tv ye. Later. Oké, gaantangi, gaantangi. Disi pasa wan hotel. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'eziokwu, anyị ma na ị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody. Ukpaka, a go kaa. Kon u bi a i kamba kulu tapu a luku ya, a buta sondee a kiin kiin we. Mi á ta fitoow i baa fi i aki. Okoro. Yu e du enke yu á sabi mi. Mi na Ukpaka Babuleni. Winsi sowtu ogii de a ini a osu ya, mi o booko a makiti fi en. Ukpaka Babuleni. I nen mi musu de Ukpaka Babunu Lembe. I ogii bi ta kai wolo la u na i de kai fotu sembe ai kube go kumutu aki. Be tyeki luku efu a be kaakiti. Efu a boi du sani. Efu a kon baka, da iseefi o si. Iseefi o si. Hey, taki andi i ke. Melo te son tafu ya i mi. Bifo mi tapu a mi woyo mi mu san kon andi a i kamba aki dendu. Te i dede taki wan i anta piki taa di a pasi taku. Mi kuitu da busi kono si. Winsi fa u luku si. Wan musu tei kansi. Oke, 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 kon bigin disi. N'eziokwu, anyị ma na ị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody. Ndị jelu skuulu dịkwa njọ. Fa gakwa aghọgbu gị. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'eziokwu, anyị ma na ị bụ itibọrịbọ. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o Rustig, rustig, anga gaan bofu gogo fi i de, rustig, ya mu booko a sibedi ye. Oh, luku fa a bedi futu e seke kaa. A gei kuma sondee a odi aki. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nwere n'ụwa bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'eziokwu, anyị ma na ị Ma a kasi, u á mu fegete a kasi ye. Opo a kasi kon luku. Ejeghị skuulu dịkwa njọ. Fa gakwa aghọgbu gị. O nweghị onye dị ka ụkpaka n'enu ụwa. Ụkpaka dị Ukpaka, yu seki di de esi. Akajiakụ. Ma so ndyuwa so i baa osu en disi andi i ta fee. Ka nna ya nwụọ, Atụrụma ka akụnụba ya niile Atụrụma ha ha. wee bụrụzie nke ya. Atụrụma ha ha. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. Jua. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Oke. A ná neks. A ná neks. Oke. A wan ya kiin. A wan kowownu deken. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Neks á de ya, mi be luku ya kaa, mi be luku ya kaa. Be mi luku i bedi kasi a kisi. Be mi luku i bedi kasi de. Pusa be mi go nu. Den sama ya poi lepi enke mi, mi Akajiakụ. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Chineke mi. San i si, san i si? Ukpaka, i baa tyubi goni fu a kon sutu kii a neti aki. Gon? Mi be sabi taa i baa fi i aki ta wooko ku den mafia. I ta si a duu mi a be o kon sutu kii ye. Mi e piki taa i man de a de o fitoow. Nownow i seei ta si. Wakti, wakti. Atụrụma ha ha. Atụrụma ha ha. Jua. Baala, san ya wan pee lai. A wan pikinenge gon ya. Okoro a plastic de ya. San ya poi du neks anga o. Luku ya, luku ya, luku ya. A de fi fele. Pikinenge sani ya. Sama a idee so fu tyai en kon na Ukpaka Babuleni? A be mu de wan echte sani, wan echte sani, da i be o si a kaakiti fu mi. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'eziokwu, anyị ma na ị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody. Ndị jelu Switi uman. Baby, a wan fu e kon baka. Gi wan pikinso fu a switi tu. Kon no, daai kon, daai kon. Rustig, rustig, ya mu bali, ná bali. A pikin baala fu mi o kon ya. Rustig, rustig, san i e du? Kon du wan sani snel, snel, fosi a man kon ya no. No, no, no. San e pasa anga i, oh? Mi luku, luku san e pasa anga i, mi yee taki sani e kwinsi a ini den. A deesi mi e kon lobi gi fu ya, ke takuu sani gwe. Bali so. Opaka, Babuleni, san i e suku a ini mi kamba? Luku, Batiliki, tapu a potyo mofu fi i de ye. Mi á taigi i taki efu mi á be lobi a kamba anda, da mi be o kon siibi ya no? A kamba anda wan tumisi, ná wan pikin winta e wai anda. Luku fa mi e sweti. Dus na a kamba e meke yu e sweti so? A taa legede, kisi babi ke kisi mi e bai wolo. Opaka, i be poobeli fu kisi a uman fu mi? Hee, sowan gaan lei. Sowan gaan syen a pikin ya wani gi mi. Anda pasa. Okoro, mi baala, tamaa we go a osu. A uman fu mi pikin baala ya wani poti mi a ini problema. Mi o teke di fu mi moni tamaa, ala sani, da we gwe. Batiliki, yu e biibi a uman ya, a wani poli yu anga i baala ye. Dati meke papa taki a mi mu kontrol ala den gudu fi en. Fu di a sabi taki yu e meke a uman ya e... Da a uman fu mi seefi na gudu fu papa? Ala sani fu papa na fu mi. Ala sani seefi yu e sa taki. Opaka, ya taki bakuu de tan fi i moo so. Batiliki, di san i mu aki, i mu du kande fi i. Opaka, kon booko. I nái biibi mi? Kwasi Kaanu, kon booko. Kon booko. A uman ya wani poli mi nen. Patrick, mi á kon man kui sosi fi i baki moo, mi á man moo. Di soni i be kon suku a foto aki, en moni, en andi, den be a go, be a go. Yu á leti ye. Yu á leti. Á de fi i span, tamaa mi o seeka ala sani, ye? Mi o seeka ala sani. Kon ya, kon ya, beibi. Don't trust anybody. Ndị jelu school dịkwa njọ. Fa ga-akwa okwu gị. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nwere n'ụwa bụ nke gị. I doo no, basi? Unfa basi, i doo? Fa i go anga unu, baala? Opaka kon, mi tyai i go soi a peesi. Ee, den boi de kon ya. Mi taki kon ya. Batiliki, sama den tu boi ya? Oo, den boi ya den e wooko na a magazijn. Den e wooko ya? Da den á gi mi odi. Te bia de, mi kan go a unu osu. Mi á wani si unu fesi ya moo, mi taki mi kan go a unu osu. A mi na nyun basi fu a bedrijf ya. Da u nái gi mi odi. A fosi toon mi si sowan sani a ini mi libi. Sama san e wooko gi mi. Un go a unu osu. Mi gi unu ontslag. Dati na a fosi sani. Di fu tu, un taampu ya, un nái wooko. Un go a unu osu. Mi ná a moni e paati. We libi a ini a foto, da u á sabi san ontslag. Ontslag na u á mu kon weli a basi ede moo. Un gwe direct. Anda disi. Oo, dus u wani si san mi kan du anga unu? Wakti, wakti. Gaansama fu unu, a leli unu lesipeki yo. Iwo mi aki wan no si aki yo. Ma i si pasa go kumutu aki. Ụkpaka ṅụlịa, papa gị anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'ezikwa anyị ma. Baala, disi a ná fasi fa yu e du a sani ye. Yu e gi mi syen ini a peesi ya. A disi den be a ini i ede. Den wookoman, den á mu abi lesipeki gi mi. Den mu si mi enke... Ma na mi mu tyai go meke kennis anga den so, bika den á sabi, a mi na i baala, mi o tyai go meke kennis so. A mi na i gaan baala. Luku wan sani gi mi ya. Luku wan sani gi mi ya. Den wookoman á mu lesipeki mi. En unu, den bia de, san u taampu e du? San u taampu e du? Baala, baala, fika den, fika den. Un go wooko snel, un go wooko snel, un fika en. A so a wooko e wooko na peesi ya, Patrick? Ye, den e wooko ya. We, mi o gi den ontslag tu. Bika mi si den taampu. Den taampu kon, u ná e luku sama. A paati e paati papa moni ya. I sabi, mi de booko bigi luku na a moni de. Patrick, no, i tata ya hii gaan kamian aki yo. Ye, disi na wan fu den bedrijf san u abi ya, ya mi e wooko. Efu i luku a hii complex ya, a fu u. Ini a se ya i e si den magazijn, nanga fabriek, nanga disi na a kantoo. Di a gaan machine u e seli. Oo. Dati bun, mi sabi mi dda. A be de wan taanga wookoman ye. Ma Patrick, pe a moni de, pe i poti a moni? A dokunu, a pampila, a sani san tyai mi kon a foto ya, pe i kibi en? Okpaka wani kii en baala fu a moni ede. A bia de nái meke grap. A taki a bia mu dede, a wani hali en moni. A bia nái vertrouw bank seefi seefi. A lei a moni a ini tas, tyai go poti a ini en osu. He he, baala, i nái biibi, i nái biibi. Ukpaka taki den e bank sama fufuuman. A holi a moni ne en osu enseefi. Baya, san i e du ya? I ná e si en no? Di a puu ya baaka seefi, ne i kon e tan ya e fleiri anga a man. San e pasa anga i? Baya, anga a wisiwasi. Moni meke Ukpaka denki taki ne a Gadu. A bia de. I sabi anga sama yu e pee a pee fi i ya? Ya mu meke mi opo komoto na a peesi pe mi sidon ya o. Ukpaka, i ná o poi du neks. Puubei mi de, yu o si. Johnny, yu abi koloku taki den bodyguard fu mi á kon ya tide. Tapu i gogo den be o seepi fiingi go a doose. Mofu enke tukunai. Ukpaka, sidon, yu o si fosi mi naki i faw. I denki mi e feele i? En yu, efu yu á opo komoto fu a peesi de now, da yu o miti san. Hei, hei, den baya ya mu luku den tu ye. Ukpaka nái fika sama uman. Ai go a taa manengee uman. Ma enke fa u sabi, da a ná ala dei a sonde. Hei, hei. Hei, tide den kisi Awali a ini a Ghanaian osu. Ee, tide mi kisi i, boi. Oo, Ukpaka, a sani ya tuu. Te mi e go a neti a wooko, da yu e sluip kon a mi uman. Mi sa switi a uman fu mi e switi gi i a neti, so taki yu e fika du fi i, da yu e kon a du fu mi ya. Baala, tide i dede. Taki boi, nyan mi a sani, nyan mi en. A bia ini a kaka. Den poti a bia ini a kaka gaanga o, san u o miti ya? Mbeti kaka. Baala, a sai no? Baala, mi taki nyan mi a kaka, sama sutu i. Ee, ya mu kii mi, mi o nyan en, mi o nyan en. A san dati a taigi i, dati u e du. Mi weli fu den sani fi i ye. Efu yu á stop go a taa sama uman, da mi o bigin go a taa sama man. Hei, ya mu du a sani de anga mi, baby, mi Ai kii a mofu anga koli. Yu na wan enkii uman san mi e siibi anga en. Den sani san yu e yee, a soso lei toli. Hei, Ukpaka fasti a ini a wooko. A bia dede a ini a kino fi en. Hei, hei, hei. O mi, i dede fi i tide, o mi, mi yee fi i, yu o sama da mi. Ukpaka deel 2. A bia de kufaliki. Ụkpaka ṅụlịa, papa ga-anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'ezikwa anyị ma anyị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody. Ndị jelu skuulu dụkwa njọ. Fa gakwa aghọgbu gị. Ụkpaka ṅụlịa, papa ga-anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nwere n'ụwa bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'ezikwa anyị ma anyị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody. Ejeghị skuulu dụkwa njọ. Fa gakwa aghọgbu gị. O nweghị onye dịka ụkpaka n'enu ụwa a. Ụkpaka dị ọkpala, aka ji akụ. Kedu ka nwa si achọ ka nna ya nwụọ, ka akụnụba ya niile wee bụrụzie nke ya? Ụkpaka ṅụlịa, papa ga-anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'ezikwa anyị ma anyị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody. Ndị jelu skuulu dụkwa njọ. Fa gakwa aghọgbu gị. Ụkpaka ṅụlịa, papa ga-anwụgo. I nwere inheritance. Ụba niile o nweziri bụ nke gị. Ọ bụ your property. N'ezikwa anyị ma anyị bụ itibọrịbọ. Don't trust anybody.